Halo guys, sore ini kita mandikan burung kecici sama burung kutilang. Jadi halo guys, jangan lupa ya subscribe lagi Harman Praja YouTube. Bye. Mandikan burung dengan anak gadis. Halo guys. Elo. Halo guys. Ini kerja rutin kita sambil nunggu berbuka puasa. Halo. Cara memandikan burung kecici sama burung kutilang mas. Ini burung kecici padi, kecici burung. Sini aja. Halo, sore ini pekerjaan rutin kita mandikan burung. Jangan. Mandikan burung. Ayo ya. Mandikan burung. Ini adalah salah satu kehobian Harman Praja. Suka jemur. Halo. Mandikan burung sore hari. Set. Jangan. Tiap hari. Mandikan burung. Jangan lupa like, subscribe, tekan tombol lonceng. Oke. Karena subscribe itu gratis.
Oke teman-teman, ini adalah salah satu kehobian saya juga, yaitu selain ngevlog, saya juga hobi burung. Ada banyak burung di rumah. Tapi hobi burung bukan sekedar hobi, kita harus rajin membersihkan sangkarnya dulu. Oke, adek, bisa masuk, kamu tidak pakai jilbab, malas. Oke, sangkarnya udah bersih.